Fáilte roimh go Gaelscoil na Bóinne. Is mise Cynthia Bhucala, príomhfhide na scoile. Is mise Aoifeanní Raivig. Is bunt scoile lán Gaelach Catholic Meascatha í atá suite ar Brúc na Bóinne i Mbailliachtrim. Bunaíodh ar scoil in 1996 le beirt scáilte is feadh agus an príomhfhide. Tá breis is 250 dalta sa scoil inis le naonar idir ranga, beirt idir speisialta agus an príomhfhide. Sí Gaeilge teanga na scoile. Déantar gach iarracht atmosfér dearfach a Croch na Dún go léir sa scoil seo. Tugtar gach seans ar múna a Urbert anseo. Glacmid póirt i réimh se leathan de gníomhaíochtaí mar shampla Pride of Place, Discovery Science Foundation, Feis Á Clia, SEAI, Cumann na Munscoil, FAI, Snámh, Comórtas Alína, Drámaíocht, Navan Choral Festival, Grúpa Trad, Brat Glas, Brat Gníomhaíocht, Parad Lá Éile Póraigh agus Trán na Gceist. Is mise nó de Rochfort. Tá atmosfér álinn in ar scoil. Tugtar an ara de gacha le duine anseo. Tá mé ansásta go bhfuil mé ag freastal ar an scoil seo. Seo cúpla greengrafta imeachtaí na scoile, bannaigí ansult astú. Na héis na bach na bead a host, na glach gohfuil tuaí faoi lag, Táid bheith mór ta sá. Ri tá na brír a fuir go mé ar an dá. Me gala tríd go dó gala bheith ná. Tríd na dúr, pam muid tír, tá si fír. Siúcar imála le raithe go taiscetha, chun sábhas má seán den babas den bhanal dra. Bím sé seinciúil, Pertíní béle go Marksfaldío, Marksfaldí a éadal daidí. Mar chéile sin mór an stad an bhóbhaisiúil, hé fearach líbhánas an páisiúr a hascarocht. Stocan na loft na bearan sa Praberní, hír chitálas a crón an don lean a bhín. Bím sé seinciúil, Pertíní béle go Marksfaldío, Marksfaldí a éadal daidí. Siúil chuighan an ardmhaigh na grás agus scaparin, Scoileanna an táisin gan gadar gan aspa sin. Nuair thiocad an árbhar bhain bhfuil Iosafit, go dóigh sé láimh sin in áide go páirithes.
bet a shankyo. Pergini Benagum Rex Valdio, Rex Valdi I ate